وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Tou grander pou Allah subhanahu wa ta'ala, nou avoy lape benediksion lor Muhammad Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Le Mesaze d'Allah sallallahu alayhi wa sallam, li dir: إذا مات ابن آدم، إذا مات ابن آدم, kan le fils d'Adam li mor, ki vedir enn insan li mor, انقطع عمله, so bann aksion, vedir aret lamem. Li nepli kapav fer bon aksion, kouma li nepli kapav fer move aksion, parski li'nn mor. Me le Profet sallallahu alayhi wa sallam dir, eksepsion pou trwa kitsoz. Enn eksepsion pou trwa kitsoz konsernan bon e move. Konsernan bon e move. Me isi dan sa hadis la finn koz kitsoz pozitif. إلا من ثلاث, eksepte trwa kitsoz. Nimero 1, ولد صالح يدعو له, enn bon zanfan ki fer dua pou li. علم ينتفع به, enn konesans profitab ki li finn partaz azot. E trwaziem, صدقة جارية, enn depans ki li finn depans dan le santie d'Allah, dan le semin d'Allah, konstriksion masjid, konstriksion madrasa, finans enn dimoun dan so travay, miltitid de mwayin ki Allah finn donn nou, de bann rezon ki nou kapav depans nou larzan. Alor, صدقة جارية, kan ou finn depans dan enn travay ki so benefis pe kontigne dan lobeisans Allah, dimoun mor la dan so kabar, li kontign gagn rekonpans. Ki vedir, so rekonpans ogmante, so grad ogmante devan Allah. Kan enn dimoun finn ansegn enn bon kitsoz a enn lot dimoun, li profite avek so dunya, avek so axirat, kan li mor, kan li anba later, li ankor gagn rekonpans, so grad kontign monte. Me sirtou, enn bon zanfan ki fer dua pou li, enn bon zanfan ki demann pardon pou li, enn bon zanfan ki demann trankilite pou li dan so kabar, enn bon zanfan ki demann Allah met enn limier dan kabar pou so mama, papa, enn bon zanfan ki demande, "O Allah, elev li an grad, mo mama, mo papa." Enn bon zanfan ki demande, "Ya Rab, protez mo mama, mo papa kont pinision kabar. Gagn pitie lor li, fer raham lor li." Sa se bann kitsoz ki, apre ou lamor, ou kontign gagn li. Me kitsoz ki inportan, ki vedir enn bon zanfan? Ki vedir enn bon zanfan? Alor, boukou dimoun get lor sirfas enn bon zanfan, boukou dimoun krwar ki savedir kan li pe fer sink fwa namaz, savedir li enn bon zanfan. Oubien, kan li finn met enn badiou lor li, savedir li enn bon zanfan. Oubien, kan li gard enn labarb dan so vizaz, savedir li enn bon zanfan. Oubien, kan li aprann enn tigit din, savedir li enn bon zanfan. Wi, tousala, se bann kitsoz ki inportan dan lavi enn mizilman. Enn mizilman, li bizin pratik sunnat Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Li bizin aprann so din. Me enn bon zanfan, le Profet sallallahu alayhi wa sallam finn koz bon zanfan, alor donk, definision bon zanfan, li pli vast. Me osi, ena laspe pa selman spiritiel e ibadat. Zanfan la pe fer sink fwa namaz, sa mem enn gran kitsoz sa, dan lavi enn paran, ki so zanfan pe fer sink fwa namaz. Sa li'nn gagn enn gran kado avek Allah, ki so zanfan pe fer sink fwa salat, parski sa mem bann profet finn demande, "رب اجعلني مقيم الصلاة ومن ذريتي." O Allah, fer mwa vinn parmi ki aplik salat, ainsi ki mo fami e mo bann prozenitir, mo bann desandan. Alor donk, wi, enn zanfan ki fer sink fwa salat, se enn bon aksion ki kontribie, ki fer li vinn enn bon zanfan. Enn zanfan ki pe met lobeisans dan li, li pe pratik sunna dan so lavi. Sa, se enn kitsoz ki inportan, se enn bon zanfan. Me osi, nou ena laspe, dan enn lot fason, vedir konportman. Enn zanfan ki ena respe pou lezot. Sa osi enn bon zanfan. Parski si zis nou konsantre lor li fer sink fwa namaz, me nou pa get sa lot laspe, li pena respe. Li pena enn fason azir anver so mama, papa, pourtan li fer sink fwa namaz. Kouma li kapav enn bon zanfan sa? Li pa enn bon zanfan sa. Li bizin ena respe pou so mama, papa. Parski Allah subhanahu wa ta'ala, ki kalite valer li finn donn enn mama, enn papa? Enn zour, Rasoulullah, sallallahu alayhi wa sallam, li pe marse an konpagni de enn sahabi ki apel Abdullah. Alor, Abdullah, so papa ti sef de bann ipokrit de Madina. So papa ti sef de bann ipokrit. Alor, kan li pe pase, Abdullah bin Ubay bin Saloul finn koz bann parol deplase vizavi Leprofet, sallallahu alayhi wa sallam. Kan li finn koz bann parol deplase pou Rasoulullah, sallallahu alayhi wa sallam, so garson, sa ipokrit la, so garson, li dir avek Leprofet, sallallahu alayhi wa sallam, "Donn mwa lord, ya Rasoulallah, mo koup so likou, mo amenn pou twa." Parski linn ofans Leprofet, sallallahu alayhi wa sallam. Me Leprofet, sallallahu alayhi wa sallam, ki a zis tit, wi, kan nou fer ditor Leprofet, sallallahu alayhi wa sallam, ena lalwa etabli dan Lislam. Kan nou ofans Leprofet, sallallahu alayhi wa sallam, lalwa Islam, biensir dan enn pei islamik, li bizin et elimine. Lapersonn, li elimine. Parey kouma enn madam marye, enn zom marye fer ladilter, bizin eliminn li si ena kat temwin. Enn dimoun ki pratik lasodomi, si inn prouve, bizin sibir, vedir lamor. Enn sorsie bizin mor. Me selwi ki ofans Leprofet, sallallahu alayhi wa sallam, so lalwa se leliminasion, bizin touy li. Alor, se pou sa ke bann sahaba konn sa lalwa. E dayer, dan Souratul Maida, Allah subhanahu wa ta'ala finn mansionn sa lalwa, "إن الذين يحاربون الله ورسوله ويسعون في الأرض فسادا." Bann ki finn fer lager kont Allah ek so Rasoul, sallallahu alayhi wa sallam, e zot finn sem lakoripsion lor later, "أن يقتلوا", bizin touy zot violaman, "أو يصلبوا", oubien krisifie zot, "أو تقطع أيديهم وأرجلهم من خلاف", oubien koup enn lame gos avek enn lipie drwat, oubien linvers, "أو ينفوا من الأرض", oubien expilse li depi sa landrwa la, depann ki kantite gravite sa erer. Alor, bann sahaba ti konn sa lalwa, parey kouma dan lakonket de Makka, kot Leprofet, sallallahu alayhi wa sallam, ti pe fer distribision bitin, kan enn inbesil inn vini, inn dir, "O Profet, o Muhammad, to pa pe fer distribision la bien la. To pe fer enn kiksoz, to pa pe fer egal, to pe mal fer distribision." Alor, inn ofans Rasoulullah, sallallahu alayhi wa sallam, ki Muhammad, sallallahu alayhi wa sallam, ti pe fer li bien, me li ki enn inbesil, li pa pe konpran. Omar, radiyallahu anhu, ainsi ki Khalid ibn Walid, inn tir so sab pou touy li. Me li dan diskresion di Profet, sallallahu alayhi wa sallam. Leprofet, sallallahu alayhi wa sallam, si anvi pardonn li, li tousel gagn drwa pardonn li. Me si li pa pardonn li, alor donk, li bizin sibir lalwa Allah subhanahu wa ta'ala ki finn etabli. Pou set rezon, Salman al-Rushdie, lalwa ti aplik lor li, ki li finn ofans Leprofet, sallallahu alayhi wa sallam, li koz move pou Aisha, radiyallahu anha, li finn koz boukou bann insanite. Alor lalwa, lamor, kondanasion amor ti aplik lor li, e la li inn paralize lor li, pinision inn koumans desann lor li. Alor donk, garson la, li kone so papa sa. Me selman, li finn donn priorite lalezans pou Allah ek so Rasoul, sallallahu alayhi wa sallam, se enn bon garson. Alor donk, donn mwa lord, ya Rasoulallah, mo amenn so likou pou twa. Me Leprofet, sallallahu alayhi wa sallam, pe montre nou valer enn mama, enn papa. Kisannla ki pli pir dimoun lor later dan sa ummat? Ki pli pir dimoun lor sa ummat? Se Abdullah bin Ubay bin Saloul, sef de bann pli pir papa ki ena. Leprofet, sallallahu alayhi wa sallam, ki'nn reponn ek sa garson ki pe dispoze pou touy so papa, koup so likou. Leprofet, sallallahu alayhi wa sallam, dir, "Azir bien avek to papa. Azir bien avek to papa, res bien avek li." Sa, grander enn paran, valer enn papa. رضا الله في رضا الوالد. Allah kontan enn zanfan si papa la kontan zanfan la. وسخط الله في سخط الوالد. E Allah ankoler kan papa ankoler avek zanfan la. Biensir, dan kiksoz ki make sense. Sa se valer enn papa. Donk, enn zanfan, li pa kapav enn bon zanfan si li fer sink fwa namaz, li mank respe so paran. Li pa kapav enn bon zanfan. لا يدخل الجنة عاق. Leprofet, sallallahu alayhi wa sallam, dir, li pa pou rant dan paradi kelkenn ki mal azir anver so mama, papa. وصاحبهما في الدنيا معروفا. Enn bon zanfan, se selwi ki viv avek so paran. Kan paran la bizin li, li la, li prezan. Li siport so mama, papa. Se pa zis ibadat. Bizin ena akhlaq. Bizin ena insaniyet dan zanfan la. Bizin ena respe. Respe pou paran, respe pou lezot. Lerla li vinn enn bon zanfan. Me samem ki tou paran rode, tou paran ki li bizin avek enn zanfan. Premierman, li respekte Allah so drwa. Li respekte drwa Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Anmemtan, li respekte drwa enn paran. Anmemtan, li vinn enn zanfan ki konn viv avek dimoun dan lasosiete. Parski pa bliye, loner enn paran trouv dan loner enn zanfan. Dezoner enn paran, li trouv dan dezoner enn zanfan. Si zanfan la fer bann kiksoz ki li gagn loner, paran la gagn loner. Si li fer enn kiksoz ki gagn dezoner, li gagn dezoner, paran la osi gagn dezoner ar li. Bann zanfan bizin konpran sa. Sa se enn bon zanfan. Ki li konn din, li pratik so din, li konn viv ek so mama, papa, li konn viv dan lasosiete, sa enn bon zanfan. Alor tou paran, zot a la resers de sa lwazo rar. Parski azordi, laplipar zanfan pa koumsa, ena sertin mankman. Ena mankman dan ibadat, ena mankman dan so akhlaq, ena mankman dan so konportman vizavi so paran, ena mankman dan so bann, vedir, betiz ki li fer andeor. Alor donk, enn zanfan bizin fer zefor pou li vinn sa bon zanfan ki demin paran la pou profite ar li dan so kabar. Me le problem, frer an islam e ser an islam, kouma nou dir, sa zanfan ideal pe vinn de pli an pli rar. Bien tigit zanfan ki koumsa. Wi, dan laparans, li enn bon zanfan, nou fek koze. Laparans, pa neseserman vedir vreman li bon. So laparans, ena zanfan konn amenn doub rol osi. Ena zanfan kapav fer ou krwar li enn dimoun drwat, me selman, li ena doub idantite. Me le problem kot sa vini? Le problem, frer an islam, nou pa kapav pran problem la, zet li lor enn sel plas. Kouma boukou bann dimoun fer lor, inn gagn enn zouti ki boukou dimoun pa konn servi, ki apel rezo sosio, WhatsApp, video, enn ti klip, enn ti memes, pa kone ki zot inn invante, bann non ki zot pe mete aster. Alor, kouma tou problem, masjid, imam. Me twa, antan ki paran, disparet, lerla to koz imam. Tou zafer imam, tou zafer masjid ki responsab, masjid pou vinn enn sant delinkan, pou tret delinkan, masjid pou vinn enn sant, pou vedir pou bann madam vev, masjid pou vinn enn sant pou bann orfelin, masjid pou vinn enn sant pou regle problem, tel problem, masjid pou bann zanfan terib, masjid, e ou la. Masjid, li bizin ranpli so rol, wi. Boukou bann masjid pe fel vizavi zanfan mizilman, biensir. Me ki fer? Parski masjid, ki fonksionn masjid vizavi enn zanfan, enn masjid fodre pa farous zanfan. Zanfan la, li vini, me si li pe vinn masjid, ou bizin aster donn li so sans pou li forme. Bizin pa farous enn zanfan, si le Profet sallallahu alayhi wa sallam pa'nn farous bann ki pli pir ki enn zanfan. جاء أعرابي إلى المسجد فبال في طائفة المسجد. Enn bedwin rant dan masjid, li'nn irine dan masjid devan tou dimoun. Sitan, enn dimoun, vedir deregle, sovaz, kouma dir. Li'nn irine dan masjid devan sahaba, devan Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Dimoun inn rod al bat li, le Profet sallallahu alayhi wa sallam inn asize, inn koz ar li. Inn dir li non. Sa masjid la inn fer pou fer ibadat Allah, inn ramenn li ver le drwa semin, inn donn li enn formasion. Nou napa kapav fer nou masjid vinn enn simitier depi nou zanfan, vedir enn simitier zanfan. Pena zanfan. Tou zanfan disparet. Ena zis dimoun ki pe atann zot lamor. Sa se pa enn masjid ki'nn fer sikse sa. Enn masjid, li bizin koumsi enn mama ki akeyir tou zanfan, pou donn li labonn parol, pou konsey li. لأن يهدي الله بك رجلا واحدا خير من حمر النعم. Si dan sa 50 zanfan ki'nn rant dan masjid, to'nn resi antan ki enn imam, antan ki enn manm komite, antan ki enn gran dimoun, to'nn resi atraver enn bon parol, fer sa zanfan la gagn sanzman dan so lavi, to'nn gagn dounia e axirat devan Allah subhanahu wa ta'ala. Alor donk, nou masjid bizin akeyir zanfan, Bizin konpran zanfan ki tou zanfan pa parey, parski sakenn so milie. Ena boukou bann mousalli pa konpran sa. Zot ena nerasteni. Nek kritik zanfan, maltret zanfan, pous zanfan, repous zot, fer zot degout masjid. Me si ou ena nerasteni, ou bizin pa viv parmi dimoun. Parski plizier zanfan ena so lakaz, ki kalite zefor sa zanfan inn vinn fer, inn vinn masjid, dan so lakaz ena zis malprop, ena prostitision, ena ladrog, ena dezobeisans, li vinn lakaz Allah, ki ou atann, malaika inn rantre la? Biensir, ena mankman dan li. Me si nou pou zis konsantre lor sa mankman, nou pou kriy ar li, nou pou imilie li, nou pou anbaras li, kot li pou ete? Li pou al droge lerla, li pou al dan move semin. Alor wi, sa se responsabilite masjid. Akeyir sa bann zanfan, donn li formasion atraver bann bon parol. Si ou pa konn koz ek zanfan, pa koz ek zanfan. Les bann dimoun ki pe kapav adres avek zot. Dousman, dousman. Dan 50 erer, li vinn 49. Se enn gran viktwar sa. Alor, zanfan, masjid bizin ranpli so rol. Me osi lakaz. Boukou bann lakaz, kan fini ariv bann konsekans grav, lerla paran la realize. Non, paran, ou bizin pran responsabilite, pa pran tou zafer larzan kontan. Parski ou zanfan pe vinn ou trou de lanfer oubien ou zardin di paradi. Enn zanfan, li kapav vinn enn trou lanfer pou so paran. من سن سنة سيئة فعليه وزرها ووزر من عمل بها. Selwi ki akoz li, lezot inn fer pese, inn fer dezobeisans. Alor, a sak fwa lezot fer dezobeisans, selwi ki a la baz, li inisie sa, li gagn mem dezobeisans, san ki bann la, zot dezobeisans diminie. 100 dimoun dezobeir akoz twa, to gagn lor to kont 100 dezobeisans, alor ki to pa'nn fer li twa. Paran, ou bizin donn bon konsey ou zanfan. Pa zis masjid ki konserne, ou lakaz. Enn mama bizin fer so travay, enn papa bizin fer so travay, kontinielman fer rapel. Parfwa koze, parfwa lev lavwa, parfwa servi rotin. Wi, dan Lislam, li dir servi rotin. Pa ekout Eropeen, zordi Eropeen vinn pli pir. Ki, kouma Allah dir, بل هم أضل, zot pli egare ki bann betay. Kit lasosiete oksidanto, inn fini net. Inn fini net, destriksion total. Me nou paran, nou bizin retourn lor nou sours, nou, ki wi, konsey, bonn parol, pasians, me parfwa si bizin servi pinision korporel dan ou lakaz, san ki ou abize lor la, san ki ou fer ditor ou zanfan, bizin servi rotin ek zanfan, dan lalimit ki permisib, dan lalimit ki rezonab. Wi, desarz ou responsabilite. Pa atann ki ou zanfan pou fer dwa pou ou, kan dan ler namaz ou pe dormi, be ou zanfan ki pou fer? Li pou vinn masjid? Bien rar. Kan ou pe fer haram, ou zanfan kone ki ou pe fer haram. Ki ou atann sa zanfan la pou sort enn bon zanfan? Kan enn madam li pe amenn rol, plizier rol dan so lakaz, avek misie X, misie Y, misie Z, ki li les so tifi vinn enn bon tifi? Alor malez la, problem la, li pa enn problem ki santralize lor imam ki pe fer sa. Bann nonsense ki pa kone ki zot koze. Li osi, vedir konsern lamezon, lakaz, ki ou pe fer pou zanfan. Apre, pli tar, ou koumans regrete. Mo'nn fini pase ar tou sa bann ki dimoun la. Kan 75 an, pre pou mor, aster li regrete, ena de zanfan, li ti anvi ena trwa aster. Ki fer? De zanfan la inn rezet li. Aster dan Hajj, li pou asize, li pou plore. Sa ki'nn arive. Ki problem? Aster mo regrete ki mo'nn avoy mo zanfan tel lekol. Li'nn vinn koumsi, vedir, li viv dan lavi malprop. Parski lekol la montre viv dan lavi malprop. Aster ou regrete, pran ou responsabilite antan ki mama, papa. Allah pa'nn donn ou zanfan akoz zis bizin ena zanfan. Allah inn donn ou zanfan amanat. كلكم راع, nou tou bann berze. وكلكم مسؤول عن رعيته, nou tou pou et kestione pou nou troupo. Ou pou et kestione pou zanfan zour Qiyama. E ki kalite anbarasan, imilian, ki ou al dan lanfer, pa akoz ou, akoz ou zanfan. Ou pa al dan lanfer akoz ou, ou al dan lanfer akoz ou zanfan. Ki anbarasan sa. Alor, bann lakaz bizin pran zot responsabilite. Me osi, frer an Islam, lekol. Lekol, wi, ti enn rev dan lasosiete mizilmann, lekol islamik. Nou pa dir pena lekol islamik, parski so nom islamik, nou pa kapav dir pena lekol islamik. Me a linteryer sa lekol la, vreman ena islamik? Vreman ena islamik? Si ou pa kone, ou pa kone, ou. Ki kiksoz, ki diferans azordi la, dan sa ler ki nou pe koze la? Ki diferans ena ant lekol islamik ek lekol pa islamik? Ki namaz? Lezot lekol osi ena namaz. Lezot lekol osi fer namaz. Royal Port Louis osi fer namaz. Ki kiksoz? Din, be ena Islamic Studies osi parey. Ena Arabic osi parey. Ki diferans? Fleo, be isi ena omoseksiel, lekol islamik osi ena omoseksiel. Ladrog, lekol islamik ena, lekol pa islamik osi ena ladrog. Rom, lekol islamik, tifi pe droge dan lekol islamik. Tifi pe droge dan lekol islamik. Nou'nn fel dan nou, vedir, tou sa zakat inn ramase, tou sa donasion inn pran, tou sa rev inn vande avek lasosiete, isi oubien ayer, bann rev, bann paradi, zordi ki'nn arive? Parski ti fini predir sa, ou pou retourn parey kouma tou dimoun, tou lekol. Pou rezis, non. Pou rezis, ou rev. Ou kone ou rev, ou pride lor enn kiksoz ki ansien. Nou ti, nou ti, nou ti. Zordi ki'nn arive? Tou lekol, lekol inn fel zot si. Lekol inn fel. E sa ki pli anbarasan, frer an Islam e ser an Islam, nou pa pe zeneralize. Sa ki pli anbarasan, se parfwa ou trouv bann zanfan ki al lekol ki pa islamik. Ou trouv li sort pli meyer zanfan. Dayer, mo pou kontign dir li, pli boukou hafiz dan Royal Port Louis. Pa dan lekol islamik, hein? Dan Royal Port Louis. Meyer zanfan ki pe pratik din dan Royal Port Louis. Pa vinn koz kiksoz ki nou pa pe koz apepre la. Abe, kot nou achievement? Lekol islamik bizin pran zot responsabilite. Si pa kone, bizin donn bann dimoun dan ladministrasion ki ena, ki konn, ki ena vizion. Pa zis fer roule. Kan ou fer lekol roule, avek tou sort kalite dimoun, zis pe fer roule, tou normal la, ki fer tou normal. Profeser pe gagn so lapey, bis pe rant dan ler, lekol pe rant dan ler, lekol pe fini dan ler, sa apel sa achievement sa? Sa apel sa achievement sa? Konbien bon bon zanfan inn rant dan lekol islamik, inn gagn bate? Fini. Alhamdulillah, ena finn et rekipere, ena inn brile. Konbien bon zanfan? Konbien zanfan bann dimoun, bann dimoun ki o plase dan lasosiete, ki ena izet dan lasosiete, zanfan inn deregle net. Kouma inn deregle? Be dan so lakaz pena ni televizion, pena ni haram, pena nanye. Kouma inn deregle, hein? Lekol pa'nn ranpli zot rol. Savedir, frer an Islam, nou paran, nou bizin, vedir, koumans bouze pou ki nou protez nou zanfan. Ya ayyuhalladhina amanu, qu anfusakum wa ahlikum nara. O bann ki ena iman, sap zot mem, sap zot fami depi dife lanfer. Waquduha an-nasu wal hijara. So konbistib se dife, se ros, e osi bann dimoun. Alor donk, nou tou nou bizin pran nou responsabilite, lasosiete, vwazinaz. Ou expect enn zanfan pou kapav et proteze kan dan vwazinaz pe vann ladrog, vedir san pider. Vann ladrog, zanfan pe marse, pe gete, e pe lot la pe sinte, lot la pe anvi goute. Avek enn, vedir, total inpinite, pe vann ladrog lor sime. Prostitision avek enn total inpinite, tou sort kalite imoralite. Me nou, nou bizin kalkil nou, nou zanfan ki pou fer. Bizin pran responsabilite, frer an Islam, avan ki ou tro tar, parski ou kapital se ou zanfan. Kan ou rant dan kabar sis pie anba later, samem ou gran swe, kan mo garson pou fer dwa pou mwa? Kan mo tifi pou fer dwa pou mwa? Parski hadis Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, pou ena dimoun li pou dir Allah, be, kouma mo pe gagn sa, mo grad pe monte. Dan lemond de barzakh, so grad pe monte. Allah subhanahu wa ta'ala dir anz, dir li, to garson inn fer dwa pou twa. To garson inn fer dwa pou twa. Pa samem enn paran rode. Me zanfan bizin konpran, bizin fer zefor, lasosiete bizin fer zefor, sakenn bizin pran zot responsabilite pou ki nou reisi fer sikse, nou zanfan reisi fer sikse, inshallah. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa وعلى آله وصحبه أجمعين. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. Alor, frer an Islam, Allah subhanahu wa ta'ala finn donn nou faver, zanfan se enn faver d'Allah. Ena, ena zanfan, ena pena, ena ti ena, so zanfan fini mor. Faver Allah subhanahu wa ta'ala lor selwi ki ena zanfan, sirtou li ena bon zanfan. Me pa perdi lespwar. Tou zanfan rekiperab. Tou zanfan kapav vinn bon. Parski Allah subhanahu wa ta'ala, li ki gide. Si Allah subhanahu wa ta'ala finn gid lennmi di Profet sallallahu alayhi wa sallam, komie sahaba ti lennmi Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, Allah inn gid li, inn fer li vinn meyer insan. Me Allah subhanahu wa ta'ala pa kapav gid nou bann zanfan? Allah kapav gide. Masjid bizin ouver so laport. Bann lekol, sirtou bann lekol, bann zoli zoli nom, bizin ena insaniyat, bizin konn azir avek zanfan, bizin konn respe zanfan, bizin kone kouma pou konport zot vizavi zanfan, parski li resiprok sa. Ou atann respe zanfan, me selman ou pena respe. Ou atann insaniyat depi zanfan, ou pena insaniyat depi zanfan. Lekol bizin pran so responsabilite. Lakaz bizin pran zot responsabilite. Fer dwa avek Allah subhanahu wa ta'ala, lev lame. Selwi ki gid leker, se Allah subhanahu wa ta'ala. Sers konsey ki ou bizin fer avek ou zanfan. Parfwa, ena sa grander dam, aksepte parfwa enn dimoun li donn konsey ou zanfan, pa les fakar pran ou, pa les lorgey, kifer to'nn koz ek mo garson koumsa, kifer to'nn koz ek mo tifi koumsa. Parski ena parfwa, ena profeser, rod fer zot zefor, gagn bate, gagn pourswit, mo met twa lapolis, kifer to'nn koz koumsa ek mo zanfan, kifer to'nn azir koumsa ek mo zanfan. Alor donk, nou bizin parfwa ena imilite. Parfwa zanfan, ou parol li pa'nn ekoute, petet enn dimoun so parol inn desann dan so leker. Alor donk, nou bizin fer zefor, pa perdi lespwar, bann paran. Pa perdi lespwar, parski Allah, kan ou fer zefor, Allah kontan so bann kreatir ki ena iman. Kan ou fer dwa avek Allah, ou fer zefor, Allah subhanahu wa ta'ala pou fer leres. Allah pou gid ou bann zanfan. Allah pou fer ou bann tifi vinn bann bon tifi. Allah pou fer ou bann zanfan vinn bann bon zanfan. Komie pa ti pe met jilbab, inn met jilbab, inn koumans fer sink fwa salat, inn koumans ena respe. Nou mem kot nou sorti? Bann ki'nn viv dan nou lepok, kot nou sorti nou? Ki nou ti pe fer? Bann kone, kone. Nou ti bann vwayou lor sime. Nou pa dir nou'nn vinn anz, me Allah subhanahu wa ta'ala inn rekiper nou. Allah ki'nn rekiper nou. Me selman kouma? Par dimoun inn koz koz ar nou. Mo ankor rapel, frer an Islam, kouma mo'nn koumans al masjid. Enn dimoun toulezour, mo'nn bliye so nom, mo'nn bliye li, si ankor vivan, Allah fer raham lor li. Si li'nn mor, Allah fer raham lor li, si ankor vivan, Allah subhanahu wa ta'ala beni li. Li pran mwa depi masjid, toule Esha, li met lame, li may mo likou, li amenn mwa lakaz, li koz ar mwa toulezour. Abe, ou trouve kouma enn dimoun parfwa li kapav fer enn sanzman dan so lavi par bon parol enn dimoun. Savedir nou tou ansam, ou zanfan se mo zanfan, mo zanfan se ou zanfan. Nou tou bizin, masjid, lekol, lasosiete, lakaz, bizin travay ansam pou nou pa perdi nou zanfan, parey kouma bann Eropeen, bann kafir pe perdi de zour an zour zot zanfan. Zordi, frer an Islam, ou frisone, ou per, zanfan anrezistre kom lisien. Tansion, imam pe vinn fou la, ou kapav dir non, tansion, imam vinn fou, non? Zanfan anrezistre ofisielman kom lisien, pa kom dimoun. Li'nn sanz so idantite, lisien. Kan li marse, met enn lakord ar li, li nepli koze, li zape kouma lisien. Ki Allah fer li vinn lisien. Koumsa pe deroule la. Eski demin ou anvi sa frap lor ou fami, lor ou? Alor donk nou bizin fer sa alert aster la mem, avan ki sa vinn ver nou, sa fleo la, li pou anvayir lemond sa. Ki dimoun pe zape, ou get insan, ثم رددناه أسفل سافلين. Nou retourn li pli ba ki tou kitsoz. Pe marse, sa nek so zanfan, so tifi, lisien, sa nek so tifi, lisien, parey zwenn dan zardin, de lisien pe zape. Subhanallah. Allah subhanahu wa ta'ala protez nou, protez nou fami, protez ou fami. Ki Allah subhanahu wa ta'ala gid nou ver le drwa semin. وصل اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.